Hello, sopite ho. Amasapen in Kuki Mix Movies Explainer in nabonchauvin kahin lemu uve. Tuni nikho hin movie explain hilouvin thil chom le khat iman jing u apps khat thudol ana sei kit u hite. Hiche chu ipi apps ham tile, loi le gol toh toumuna jong navet thei, chuteng le insung mite toh kipah tah a jong navet khom ji, chujongle loi le gol jat jat tamtah toh ivet khom thei, laptop ho a jong ivet jiu, chubana jong chapang aneo ho jengin jong avet pou le khosuh khotou helouva, anu apa hoilanga che ham ti jong helouva kipah jeng, muntina smartphone seh seh hilouva, keypad phone jenga jong ivet thei jiu, dinmun jenga jong vet thei, inop le iloi igol toh kipah tah a, lup puma Kuki Mix Movies Explainer jong gavet jeng thei, mi tampin sumlona le kivahna a jong aman. Tu jenga jong ivet u YouTube apps hi neokhat ahin semdoh ho le ahung kipat dan neokhat ana ngaikhom u hite. Ipi le hiche channel a hi nahung lutna masapen ana hi khah le, lungset in subscribe ana bol u hitin, notification bell chu khatvei seh seh hijongle game inlang, all in koi le chun hiche channel a hi ahung ki upload jouse amu masapen le lumthen a ngeitah a angai masapen a nana pan jing ding ahi. Tuhin i topic u YouTube apps hin semdoh ho chu ana ve tau hite. Amasapen in Javed Karim kitipa hi ahi. Ama hi 28 October 1971 in ana pengin ahi. Apa min hi ahile Naimul Karim, Bengali ahin, chule Bangladesh mi jong ahi. Anu min hi Christian akitin, ama hi Germany mi ahi. Javed hi Bangladesh mi ahi vangin, ama ana penna mun hi ahile Merseburg, East Germany muna ana peng ahi. Chubana ani channa a Steve Chen akitin, ama hi 25 August 1978 kumin Taipei City, Taiwan gama ana pengin ahi. Athum channa pa hi ahile Chad Hurley akitin, 24 January 1977 kumin ana peng kit in ahi. Mi thum hijongleu, tuni nikho a hin sei diu pa hi ahile Javed Karim hinkho thusim neokhat ana veu hite. Javed Karim hi ahinkho thusim ahilouleh ahung pendol ho chu hin sei tauvin. Javed Karim hin YouTube in 24 April 2005 kum a hin Me at the Zoo kiti hi ana upload masapen in, ahinlah YouTube hi hichea pat a ana kipat vang ahin, 2005 April 24 a ana kipat vangin, hiche kum mama December 15, 2005 ahin mi jouse man thei le mi jouse het thei jin apps hi ahung kitahlang in ahi. Tu jengin jong mi tampin YouTube hi iphatchompi lheh uvin, mi tampi hin sumlonan jong inei thei tauvin, ahung peng lha til til in jong YouTube iti pou le athamo nop nop jeng ahi jeh a hi, hoilai a pat a hung kipan a ahilouleh kon ahin patdoh ham ti hi ina kholbeh ji pouvin, hiche jeh a chu ahung kipat dan neokhat hi iga hetna diuva kahin sei ahi. Hijeh chun sopite ho, YouTube chungchang thu kahin seina ahi, seikhel tampi um ding ahilouleh kasei lhinglel tampi um ding ahi. Hijongle ahung kipat dan neokhat chu ihet theina diuva kahin sei ahi. Kahin seina sunga, kahet khamkham kahin seina sunga seikhel aum le lungset in kingaidam tau hite. Aban phat le movie explain nom tahtah ihin bol pat diu ahitan. Hijeh chun nagel thei le lungset in like, share, subscribe nana bol diuvin hiche YouTube chungchang thu ana ngai jouse koma kahung taovin ahi. Aban video ihin upload kit uva ihung kimuto kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin.